Komisaun Organizadora ba Komemorasaun Loron Proklamasaun, 28 Novembru tinan kotuk iha munisípiu Ermera, deskonfia komete korrupsaun. Kestaun ne'e levanta husi membru Parlamentu Nasionál, Deputadu Adolfo Martins, iha plenária Parlamentu Nasionál. Nia haktuir Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, liuhusi Komisaun Organizadora ba Komemorasaun 28 Novembru tinan kotuk iha munisípiu Ermera, solda palku ida ho medida 6 vezes 6, ho kustu rihun 14 dolar amerikana. Ne'e la lójika no deskonfia prátika korrupsaun. Tanba ne'e nia parte husu ba Komisaun Anti-Korrupsaun presiza ba halo investigasaun ba kestaun ne'e, tanba lala'ok ne'e iha indikasaun korrupsaun ne'ebé hatudu momoos. Komemorasaun 28 Novembru liu ba kotuk ne'e, Prezidente Autoridade Munisipál Ermera liuhusi através Komisaun Organizadora, solda palku ida ho medida 6 vezes 6, ho ninia kustu ne'e 14 mil dólar. Ne'e hatudu momoos, ita bele hatete katak ne'e korrupsaun ida-ne'e mak ne'e. Ne'e korrupsaun mak ida-ne'e. Agora, bee de'it ho nasi kotak ida ba ita-nia komunidade sira momentu partisipa ne'e de'it, atu han de'it, atu hemu de'it bee ida mós difisil loos. Maibé, Prezidente Autoridade ho liuhusi komisaun ida-ne'e ba solda palku ida be. Ohin ha'u hatete ona ho medida 6 vezes 6, ho ninia be kustu ne'e 14 mil dólar ne'e, buat ida la lójika liu. Kuandu ita haree palku ne'e, nia materiál ne'e, materiál ida hanesan daudaun jinzan sira fa'an hela ba ne'e. Tanba ne'e depois ha'u hanoin katak depois informasaun ne'e kuandu hato'o iha ne'e, husu ba instituisaun kompetente sira, liuliu ba hanesan KAK ne'e presiza ba halo investigasaun ba lala'ok sira hanesan ne'e, tanba ne'e ita bele hatene katak ne'e indikasaun ida ke, indikasaun korrupsaun ida ke hatudu momoos ne'e mak ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.